Mu minsi iheze harabaye ikintu gitangaje. Uwahoze ari umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni akaba ari n'umugenerale afise ipete ry'ikirenga mu gipolisi. Mvuze ipete ry'ikirenga mwoba mutahura ico mvuze? Muri abarundi ndizera neza yuko mucumva neza. Nuko rero bamutaye mu mvuto, ivyiwe vyose barabisanzaza. Generale w'ipete ry'ikirenga nguwo yihereje imitumba arahunze. Umuryango, inshuti n'abagenzi baratabaza bati yereka bagenzi, dutabare tabariza uyu muntu ntibamukure kw'izosi. Ngaho rero abasanzwe batabariza abantu baramutabariza bati yereka uyu muntu ntihagire icaba, uyu muntu nafatwe apfuma ashigwa imbere y'ubutungane, mugabo ntihagire icaba, ntiyicwe, amaraso yiwe ntaseseke. Icantangaje rero gusumvya ibindi gabamaye inka, abuyu nyene yahora yita abansi canke bagenzi we bahora bita abansi nibo bagarutse bakora ico gikorwa ciza co kumutabariza. Icigwa nakuyemwo n'icahe? Kumbure hashobora kuba hariho abantu wita abansi ku nyungu z'ico wishirira mu mufuko, canke ku nyungu z'inyungu zawe, ku nyungu z'umuryango wawe, canke ku nyungu z'umugambwe urimwo, canke ku nyungu z'ubwoko bwawe, canke ku nyungu z'intara uvamwo. Abo bantu ukabita bamenja kubera utwo tuntu uriko urasogoya gusa. Ariko ibintu bigahinduka ku munota wa nyuma, bamwe bahora wita bamenja akaba ari bo witura. Isi irazunguruka wampaye inka, kandi isi irigisha. Uwitarigisha ngo yiture uwo yababaje ntaco arabona, ntasiye bwose. Isi nuko uyitondera wampaye inka, kuko iranyerera. Uno munsi urashobora kuba uri igitangaza, uri gihangange, uvuga rikijana, ariko ejo ukabura umuntu asanzwe gose. Wiyumvira ukuntu bica bikugendera mu gihe utabanye n'abandi amahoro. Kumbure abo wita abagenzi kino gihe, kumbura abo wita abavyeyi kino gihe, ushobora kuba wihenda, ushobora kuba ubikora ku gitsure, canke ubikora mu mvu zo gukoma amashi kugira ngo ugume wiyorera twa tuntu, ugume usogoya. Bibiliya ivuga ngo mubane n'abantu bose amahoro. Reka kuzuragira abantu abansi kandi atari bo. Reka nshimire cane abantu bama bitanga mu gutabariza abandi bataravye iki canke kiriya, bakabatabariza gusa kubera ari kiremwa muntu. Imana nibahezagire cane. Muri abo harimwo abasanzwe baharanira agateka kazina muntu mu bisata bitandukanye, abaharanira abapfungwa, abaharanira agateka k'abana, abaharanira agateka k'abigisha, abaharanira agateka k'abakozi. Muri rusangi abaharanira agateka kazina muntu ntarinze kwirirwa ndadomako urutoke. Mwese rero muharanira agateka kazina muntu, nagomba mu nkundire mu vyubahiro vyanyu ndabatumire itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri, igihe c'isaha 1 z'ijoro masaha y'Ibujumbura, muzokwigore. Ndazi ko mufise ubuzi bwinshi, muzokwigore mukwirikirane icigwa aho nzoba ndiko nderekana ukuntu abarundi twogaruza umunezero Satani yatunyaze. Ndazi ko mufise ibikorwa vyinshi, ariko muze mwigore murabe ico cigwa. Ntimuze mukirabe gusa, ahubwo muze mugire n'ico mukivuzeko. Imana nibampezagirire cane aho muri. Reka twibanaririze rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze, kandi ntimwibagire no kugira subscribe kw'ishure ry'abarundi bose kuri YouTube, mugire partage na j'aime.
iri sango ry'itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri igihe cy'isaha imwe z'ijoro muze mugishire ku muzirikanye.